بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن أبي خبيب بضم الخاء المعجمة عبد الله بن الزبير رضي الله عنه قال: لما وقف الزبير يوم الجمل دعاني فقمت إلى جنبه فقال: يا بني، إنه لا يقتل اليوم إلا ظالم أو مظلوم، وإني لا أراني إلا سأقتل اليوم مظلوما. إلى آخر الحديث. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo neli meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taw haro kadi na jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo soggande en hadiisaaji fii hoolaare nden, dambugal hoolaare, tottugol hoolaare nden. E wi'i hoolaare, nooneeji mun no ɗuuɗi. O addi ɗoo misal gooto e tottugol hoolaareeji ɗin, ɗun woni si goɗɗo wasiyaama yo waɗu goɗɗun ɓaawo maayugol wasiyiiɗo on. Goɗɗo halfine ko waɗantaa mo ɓaawo o maayugol, si yahi haa o taƴanike hoore makko. O inna awa, a ƴettay huunde kaari jonnaa kaariijo. On wasiyee ɗon ko hoolaare, tentinii si tawii hara goɗɗo alaa ɗon, seedee alaa, winndaaka. No waawi wasiyee no yana non, on tigi taƴoo maayugol, taƴoo ndikkugol, o fellita maygol, tawa ko gooto petti woni ɗon. O wasiyoo mo. On ɗon, si wonaa o hul Alla, o totti hoolaare nden, ko faalaa o watta, ɓay mayɗo kan artataa inna ko honɗun waɗanɗaa ɗun ɗoo. O addani ngo qissa ɗoo, oo ɗoo qissa, maa oo ɗoo hadiis, kanko watti hadiisaaji 202, mbii deftere nden fuɗɗa janngeede. Ko gere wannooɗo hakkunde sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Gere on waɗiri hakkunde maɓɓe tinnaare, waggol ta'wil. Banu Aadama no, mo bee ko no faamiri non. Ɓaawo Ali radiyallahu ta'ala anhu o lontike, ɓaawo waregol Usmaan ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, ko ɗon fitinaaji ɗin fuɗɗi hakkunde julɓe ɓen. Naafiqiiɓe lombinooɓe hakkunde julɓe ɓen ɓen, ɓe huɓɓi yiite, ɓe memmini, ɓe ƴuuni haa gere yani hakkunde sahaabaaɓe ɓen. Usmaan, ko yimɓe yaltuɓe ɗoftaare ari wari mo. Ɓee ɗoo ko haanaaɓe nanngeede ñaawee. Ko sariya on wi'i woo rewne e hoore maɓɓe. Neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, e Az-Zubayr ibn al-Awwam, e Talha, e woɓɓe goo ɓee ɗoo yi'i wonde Ali ɓay o lontike, himo foti e ɗaɓɓutude ɓee warɓe Usmaan, ɓe nannge sariya rewne hoore maɓɓe. Ɓe wi'i yo Ali waɗu ɗum. Ali inni jooni on habboto tawo piiji ɗin fewndo ɗoo no yiltondiri. Laamu ngun lanaali jooɗaade. No memminori to, no memminori to. So wi kadi ko mi nanngu ɗoo kadi woɓɓe ɓen ɗon kadi waree. Ɗon kadi ko fitina goɗɗo goo memminotoo. Ɓe yahi wonde ko hii, ko bee Ali waɗa ɗum. Ali wi, ella alaa, o waɗay kono non naa fewndo ɗoo. Jooni woni kan ɗiɗi, ukkooɓe yiite heɓi ka ukka yiite. Ali radiyallahu ta'ala anhu, anndi baasi makko on kanko ko Irak wonno. Woɓɓe goo wi jooni Zubayr e Talha e Aisha, yo ɓe yaltu, ɓe yaha, ɓe lanndoyo Ali, yo jonnu ɓe, yo yaltin ɓe warɓe Usmaan, himo anndi fii maɓɓe. Ɓe immi, ɓe yehi. Woɓɓe goo wi Aisha hay si o yahaali kanko. O inni o yahay. Woɓɓe goo puusi mo, yo yahu. Ko sabu honɗum wi'aa ɗoo Yawmul Jamal, maa ɓe inna Ma'arakatu Jamal, Ma'arakatul Jamal, Jamal ko ngaari ngelooba, Jamalu ko ngaari ngelooba. Ko Ya'la, wi'eteeɗo Ya'la ibnu Umayya, ko on soodunoo ngaari ngelooba moolanaandi, moolanaandi non, ɓay no wi'aa wonde ko diinaaru 100 o soodunoo ngaari ngelooba maa. Woɓɓe wi'i ko diinaaru 80. Ɓe waɗi e hoore ngaari ngelooba mban hawdaj, wiyete hawdaj ko cuhun tosokun ka sonnaajo wonata. Neene men Aisha woni ɗon. Jooni, jingamɓe Ali ɓen darii, wi'i, "Ali, ta accu ɓee ɗoo ɓe faalaama murtude e laamu maa ngun, ta accan ɓe fes." Darodiiɓe e ɓee too ɓen inni, "Ɓay on arii haa on hewtii, ko bee o waɗa ko wi'uɗon kon." Yewta ronka faamondireede. Geren huɓɓi. Piiraa takko ngelooba neene men Aisha mban. Gere wulɗo, wonkiiji buy lutti e muuɗum. Haa goɗɗo ari soppi koyɗe mabba on, ba jiccii. On tumaati Ali tigi, o tawi bee o ukkito, o ari kanko tigi, o ƴetti Aisha, o yaltini neene men Aisha. Gere on lanni. Oɗo e Zubayr ibnu Awam, ɓaawo ari, o darike, o yi'i saffuuji ɗin ɗiɗi, o wi'i, "Hannde ɗoo, goɗɗum waɗay ɗoo." O wi'i, "Ɗoo hannde ko hakkunde tooñuɗo e tooñaaɗo. Maayay ɗoo tooñuɗo e tooñaaɗo." Tafange gereeji ɗin fof ko ɗum ɓuri heewude, ko hakkunde tooñuɗo e tooñaaɗo. O wi'i kanko, o naataa e gere on few. Ɓay o tawi wayi non, o sorti kanko, o yehi haa e nokkuure, tawi jaka goɗɗo goo no ton, ko kanko tun ko o ayni. Kanko tun o monanii mo, o annii kanko oo ɗoo, ko kanko wonta sabu makko. Ɓay o wi'i o yehi, o hucciti, o yehi haa nokku goo, o waali, o fowti. Oya jaka no jokkiti mo. O ari haa ɗon, o wari mo. Ko on qissa ɗon seeɗa woni adde ɗoo, kono ko woni addirde ɗoo naa qissa taarihiya. Wonaa taariha ko honno waɗirnoo, ko hombo tooñi, ko hombo tooñaa, ko hombo waɗi ɗum, ko hombo waɗi ɗum. Ko addiri mo ɗoo, juste ko hollugol hoolaare. Ko Abdullah ibn Zubayr, yani ɓiɗɗo Zubayr ibn Awam on, ko hoolaare nde o waɗi nden, ko ben makko halfini mo fii yeeyitugol leyɗe maɓɓe ɗen, yoɓa ñamaale makko ɗen, himo jogii ñamaale bus. Zubayr ibn Awam, en anndoyay ɗoo jooni, mo joginoo ñamaale ɗuuɗuɗe ɗe o jogani yimɓe ɓen. Waɗi yimɓe adda no halfina mo. Ɓen na men halfinii ma ɗum ɗoo. Kalifu. O inna o woye. Si ko kalifu mi jaɓata. Si ko ñamaande, so ñawlii lan, ella o alaa. O anndi si ko kalifu, kalifu on si bonii, tawi halfinaaɗo on naa kanko bonni, O welsindaaki haa boni, yoɓataake. Ñamaande non, joom mum yoɓay. Kanko anndi boni, bonaali, welsindi, welsindaaki. Si a wii ñamaande, mi ñawlike ma ɗo 1 million, mi yoɓete 1 million o. Jooni non Zubayr, o faalaaka, yani mo faalaa jonnude jawle yimɓe ɓen garanti. Si o ƴettirii ɗe kaliifu, haray garanti alaa. So o ƴettirii ñamaande, haray garanti no woodi. O inna jooni mi ñawloto ma ɗum ɗo. Ko ko wonɗaa faalɗaa mi halfinde ɗo, jooni wattire ñamaande. Ɗum saanga aroyɗaa hettugol wo, ka délai ka halduɗen ɗon a hettay. Kadi nafoore no woodi e muɗum si tawii ko kaliifu na ya gollitiri few. Mo halfina ɗo jooni, mo halfini ma ɗo 1000 dollars. Ka lasiri wonaa ya sensuɗi. Ko e accuɗi kadi woni ɗon. Mo ñawlike ma ɗo 1000 dollars, mo waawi sensude ɗi, o soodoya piiji, o yeeyi taw ɗumano, no waawi wonde ɗo e délai ka halduɗon ɗon tawa o heɓitii 1000 dollars kadi e hoore majji. O ƴettiri non jawle yimɓe ɓen, tawi mo jogii jawle bus, jawle yimɓe ɓen. Kono mo jogii leyɗe buy, jogii biyenji moƴƴi non, en anndoya yeeso. Ɓay non o tanƴinike nden ñande o hisataa, o noddi non ɓiɗɗo makko on, o waɗi o wasiyee ɗo. O wi'i ɗo, "Wa an Abi Khubaybin," ittama e Abu Khubayb, ko non o sowirtenoo, Abu Khubayb, o wi'i, "Bi dammil kha'il mu'jamati," e turugol kha toɓɓaaɗo on, ɗum ko Abdillahi bin Zubayr, radiyallahu ta'ala anhu, qaala, o wi'i, "Lamma waqafa Zubayr," Zubayr ibn Awam, jooni ko ɓiɗɗo makko woni fillanaade en scénario on, ɗum ko Abdullah ibn Zubayr. Saanga Zubayr ibn Awam o darino yawmal jamali, ñande ngaari ngelooba mban, ko non nden ɗon hare wiyetee ko Ma'rakatul Jamal. O wi'i, "Da'ani," o noddimmi, kanko ɓiɗɗo on, o wi'i, "Ben an," ɓay o darike nden ñande, o noddimmi, "fa qumtu ila jambihi," mi ari mi dari takko makko, sera makko. Fa qaala, o innimmi, "Ya bunayya," ko an yo ɓikkun an, "innahu," ko haani anndugol kon, "la yuqtalul yawma," warataake hannde ɗo, "illa zalimun," sinaa tooñuɗo, "aw mazlumun," maa tooñaaɗo. Ulama'u en fii firgol ngol konngol ɗo, iɓe yaari pehe buy. Woɓɓe wi'i, wano Ibnu Battal, Ibnu Hajar eggi konngol makko ngol, semmbini konngol ngol, wi'i ko faandaa ɗo, ko Zubayr faandii ɗo, zalimun ko tooñuɗo e ndarɗe e faamu mo o woni e haɓude on. Sa haɓude e goɗɗo, an haray ɗa tanƴini ko kanko tooñu ma. Aw mazlumun, maa tooñaaɗo, kanko on haray mo tanƴini kanko ko tooñaaɗo. Wano kamɓe sahaaba ɓen no ɓe ardi ɗon non, mo bee no tanƴini kañun no fiɓi wonde ko kañun jogii goonga. Si waraama ɗo, haray waraama e hoore tooñe. Kono himo anndi oya ɗimmoojo makko kañun no felliti kanko o tooñay woni. Jooni Ali no fiɓi telen senngo mum, kañun ko tooñaaɗo. No fiɓi wonde ɓee arɓe, ɓe tooñu mo. Ko ɓe woni tooñuɓe ɓen. Arɓe ɓen no fiɓi wonde kañun, ko ɓe woni ɗaɓɓude kon fii yo ƴiiƴan Usmaan ɗan yo hetto, warɓe Usmaan ɓen ɓe hetndee ɓe wartee, kamɓe ko goonga ɓe woni mum, ko kamɓe woni tooñaaɓe ɓen. Ali mo jaɓaali waɗde ɗum on, ko kanko laami, ko kanko jogii responsabilité on, naa kanko wari kono ɓay ko kanko laami, ko kanko dowa ɗaɓɓutude warɓe ɓen, o wartoo ɓe, kanko ko tooñuɗo. Ɗum wiyetee ta'wil. Sahaaba ɓen wonaa ɓe reenaaɓe tawa ɓe faljataa. Ɓe faljay. Kono hiɓe ɓuri kala goɗɗo luttuɗo e nder mofte Nelaaɗo nden sallallahu alaihi wa sallam mo jeyaaka e maɓɓe. Woɓɓe firiri non, woɓɓe firiri ɗo zalimun, tooñuɗo, yani mazlum ɗo, kala sahaaba ɓen fop nden ñande wara ɓen ko ɓe mazlum. Zalimu on ko taabi'ina, anndi buy ɓurnooɓe ɗuuɗude ɓen fayde ko taabi'ina en ɓe jeyaa. Taabi'inaaɓe goo ko ɓen pompi Cenɗe ɗiɗi non, mo bee mo jingani, ayi, fayda say hoore ɓen haɓata wo, ko jokkuɓe ɓen, ko ɓen wonta sabu. Ko ɓe wi'ata, "Ko honɗun accantaa ɗun? Ko honɗun haɗi waɗaa ɗun? Ko honɗun an ko fii honɗun?" Woɓɓe ko ɓen ɗon pompunooɓe ɓen, memminɓe gere on, dari wi'i jinganay, ko ɓee ɗoo woni zaalimu on. Wa alaa kullin, no wa'i woo, Alla hoddiri nde oo ɗoo gere waɗay hakkunde sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, woɓɓe waray woɓɓe. Kono ko Imaamul Qahtani wi'i kon, "Fa qatiluhum minhum wa qatiluhum lahum." Ko ɗoo Shiya ɓen woni faamaali. Ɓe faamataa koy. Ɓee ɗoo warɓe ɓen wo, wara ɓen wo, kamɓe fow ko ɓe huunde wootere. Ɓe fow Alla no yaafii ɓe. Alla mo anndunoo pellet, Alla hino anndunoo ɗun waɗay. Himo anndunoo ɗun waɗay, so o inni o weltanike ɓe. Sabuna si tawii a wi'i Alla wi'i to o weltanike ɓe, e himo anndunoo ɗun ɗoo waɗay, ɗun ɗoo o weltanaaki ɓe e hoore ɗun ɗoo, haray jaka Alla anndaa ko aroyta yeeso kon. Idan, ko ɗun waɗi, ko waɗi kon hakkunde sahaabaaɓe ɓen telen gereeji ɗin, hisugol neɗɗo ngol, ko yo fanku hara o wowlaali hay fus, hara umtaaki e muɗum e wowlugol. Oo ɗoo waɗi ɗun ɗoo, ko oo ɗoo tooñi, ko oo ɗoo waɗi ɗun. An wonaa an woni juge on e hoore maɓɓe. Hein? Wonaa a arbitre. A tawanooka, a memminaali, a waɗaali. Ko honno wonɗaa e daraade? Ko ko winndaa wonɗaa e janngude. Wonɗaa e daraade, wi'a ko oɗa tooñi, oɗa ko oɗa ko ni waɗayno, oɗa ko ƴetta, waɗa adawa, ngayngu, ko fii ko feƴƴinoo yonii duuɓi wuluure e goɗɗum, waɗa ɗum ngayngu hakkunde maa e yimɓe ɓe wuuruɗaa ɓen, bonnaa diina maa kan sabu ɗum. Ko ɗum waɗi Abdullah ibn Umar, ɓay goɗɗo lanndike mo, o wi'i, "Ko honɗum yiɗaa e ɓe, ko ɓe wartindirnoo ɗoo ko, ko hombo e maɓɓe jogii goonga?" O inni, "Ko ƴiiƴe Alla wanno junngo an ngon moddaali, ɗen ƴiiƴe, ɗenngal an ngal moddataa ɗe." Ɗan ɗon ƴiiƴan Alla on, Abdullah ibn Umar no jeyanoo kanko, o tawano, o jooɗi, o potti to, o inni, "Min mi gere, mi tawaaka e mum few hakkunde julɓe. Julɓe heeferɓe nanngondirii, noddee lan. No julɗo e julɗo, mi alaa naatde mum few." Ko gere, fayda ko gereeji politique, ko fii laamu. No anndaa, bee julɓe ɓen, bee goɗɗo laamu. No faamirtee non kadi, min no mi faamirta non ko hombo ɓuri handude e laamaade, e an no faamirta non no gasa no luutondiri. E oɗa no faamirta no gasa no luutondiri, ko ɗum wiyetee ta'wil. Mo bee no faamiri non. Idan, kamɓe ɓe fow radiyallahu anhum, yo Alla weltano ɓe. No anndaa si ndaaroyaama taway no woodi ɓurɗo tooñude. Kono ko neɗɗanke, Alla yaafinoke. O wi'i ɗoo kanko Abdullah ibn Zubayr, o inni, ɓay Zubayr ibn Awam o wi'i ɗoo hannde, ko wareteeɗo hannde ko tooñuɗo e tooñaaɗo. O wi'i, "Wa inni no min, la uraani, miɗo yi'immi, miɗo yi'immi," no wi'iro non, Arab no wi'a non, mi yi'ii lan. Mi yi'aali lan, la uraani, mi yi'aali lan illa sa uqtal yawma, si wanaa mi warete hannde mazluman ko mi tooñaaɗo. Laaɗo maako no bone wonani, tana wonani waroowo Ibnu Safiya, ndi Zubayr, ko geɗal Safiya. Safiya ko yaaye Nelaaɗo pati, yaaye makko singa baaba. Laaɗo maako no, he, oɗo Zubayr, ɓiɗɗo Safiya on, yaaye an, o waroyte, kono bone wonani warɗo mo on. Oɗo warnooɗo mo, ko wi'eteeɗo Amr ibnu Jurmuz. Amr ibnu Jurmuz, ko oɗo jokkutunoo mo, waroy mo. O wi'i, "Mi yi'aali lan hannde si wonaa ko mi wareteeɗo e hoore tooñe. Wa inna min akbari hammi, anndu no jeyaa e ko ɓuri mawnude e himme an nden, e maapaare an nden, annde an nden, la dayni, ko ñamaande an nden. Ko ñamaande ko mi ñawli kon, ko ɗum mi ɓuri mi aaninde, naa ko mi maayata. O wi'i, "أفترى ديننا يبقي من مالنا شيئا؟" Kanko baabiraawo on, o wi'i ɗum ko Zubayr, o wi'i ɓiɗɗo makko on Abdallah, "Ene, hiɗa yi'i wonde nde ñamaande meɗen luttinanay en jawdi men ndin goɗɗum? Ko mi ñawli kon no ɗuuɗi, nde ñamaande mi sikkaa si nde fow nde ittoyaama, goɗɗum luttanay en e jawdi men ndin." ثم قال, refti o wi'i, "يا بني, ko an yo ɓiɗɗo an on, ɓikkun an. بع مالنا, yeeyu jawdi men ndin, واقض ديني, yoɓa ñamaande an nden." وأوصى, o wasii, بالثلث, tataɓal, وثلثه, e tataɓal tataɓal ngal, لبنيه, wonande ɓiɓɓe makko ɓen. Yaani, ko o faandi ɗo, لبني عبد الله بن الزبير, ɓiɓɓe Abdullah ibn Zubayr ɓen. لبني عبد الله بن الزبير ثلث الثلث. O ɓiɓɓe Abdullah ibn Zubayr ɓen, o wasiyani ɓen ɗon tataɓal tataɓal ngal. O wasii taw tataɓal. Kanko Zubayr. Tataɓal ngal yo yaltine, ngal ɗon ko sadaka watte. Nga e nder ngal ɗon non, tataɓal maggal on kangal kadi, ko ɓiɓɓe Abdullah ibn Zubayr ɓen, o e woni ko jeyi. Yani o hertinani ɗo, oo ɗo mo woni e wasiyaade ɓiɓɓe mum ɓen. Jooni, ɗum ɗon haray, on, ɗum ɗon, o anndi jooni ɓen ɓiɓɓe on ɗon, ɓe ronataa. Ɓe ronita e bappiraaɓe maɓɓe ɓen. Ɓay Zubayr no mari ɓiɓɓe, o wowloyay ga, ɓiɓɓe bus. Jooni non, o ɓiɗɗo makko mo woni wasiyaare ɗon ko Abdullah ibn Zubayr. On no mari ɓiɓɓe kañum kadi buy. Ɓen ɗon ɓiɓɓe na ronooɓe, parce que ɓen ɗon jooni ko taaniraaɓe. Taaniraaɓe ronita si ɓiɓɓe no woodi, ɓiɓɓe worɓe no woodi. O woni jooni yo yaltin tataɓal jawdi makko. Jawdi makko ni fof fecce pecce tati. Tataɓal ngal yaltine. Ɗum ɗo ko sadaka watte. E nder ngal ɗon tataɓal non, yo feccu ngal kadi pecce tati. Peccu ngo yo waɗan ɓiɓɓe makko ɓen, kanko Abdullahi. Ko lutti kon wattide e tataɓal neenewal ngal. O wi, قال, o wi, "فإن فضل من مالنا بعد قضاء الدين شيء فثلثه لبنيك." Ɗum ɗo woni détail no ɗuman. O wi, jooni yoɓu ñamaale ɗen. Si tawii goɗɗum luttoyi e jawdi men ndin, ɓaawo yoɓugol ñamaale ɗen, o wi haray tataɓal mun ngal, ko ɓiɓɓe ma ɓen jeyi. قال هشام, Hisham e fillotooɓe hadiise on, o wi'i, "وكان بعض ولد عبد الله," o wi'i, woniino yoga e ɓiɓɓe Abdullah ibn Zubair ɓen, "قد وازى," feppondiri, yerondiri, "بعض بني الزبير," yoga e ɓiɓɓe Zubayru ɓen, ɗum ko Khubayb wa Abbad, ɓe feppondiri e duuɓi. Maana jooni taaniraaɓe makko ɓen ka Abdullah ibn Zubayr, fayda ko goreeɓe ɓiɓɓe makko goo. Bi maana jooni ɓe ɓiɓɓe Abdullah ibn Zubayr ɓen, ɓe njanɗi, woɓɓe goo ko goreeɓe bappiraaɓe muuɗum, miññiraaɓe Abdullah ibn Zubayr ɓen. O wi, "وله يومئذ تسع بنين." Nden ñande himo mari ɓiɓɓe worɓe jeenayo. "وتسع بنات," e ɓiɓɓe rewɓe jeenayo. قال عبد الله, Abdullah wi, "فجعل يوصيني بدينه." O kontin non, himo wasiyoo min ñamaande makko nden. Himo wi'a, "Miɗo ñawli oo ɗoo, miɗo ñawli oo ɗoo, miɗo ñawli oo ɗoo." "ويقول," himo inna, "يا بني," ko an yo ɓiɗɗo an, ko an yo ɓinngel an, "إن عجزت عن شيء منه," si tawii a ronkoyi gaay huunde e ɗum ɗon, ɗee ñamaale ɗoo, a ronkoyi heɓude no yoɓiraa ka jawle meɗen, "فاستعن عليه بمولاي," wallitor e ɗum ɗon, fii yo ɗum ɗon yoɓe, "مولاي," kalifa an on. Mawla no firta mo rinɗinɗaa, a wi'a mo mawla. Mo rinɗinɗaa on no wi'ee an kadi mawla. Ani rinɗinɗo no wi'ee mawla, rinɗinaaɗo no wi'ee mawla. Allahu subhanahu wa ta'ala no wi'ee mawla. "نعم المولى ونعم النصير." Bappa aaden himo inna mo mawla. Lanɗo makko on, moyna mo mawla. Jinganoowo ma tawa ka wi pen wo ko on noddata. Ɗana mo mawla. Mawla no fira ɗum ɗo fow. Jooni non ko hombo Zubayr faandi ɗo? Ko Allahu. Si tawi a yehi a ronkoyi, ɗaɓɓir e mawla an on ballal. Qaala, Abdullahi wi'i, "Fa wallahi, mi woondiri Allah, ma daraytu, mi anndaali, ma araada, ko o faandi. Hatta qultu, haa wi'imi, ya abati, ene baaba en, man mawlaaka, ko hombo woni mawla maaɗa?" Qaala, on tumaati Zubayr wi'i, "Allahu, ko oo ɗoo, si a yehi haa a kaloyke, toro Allah, yo Allah walle." Qaala, Abdullahi wi'i, "Fa wallahi, mi woondiri Allah, ma waqa'tu, mi yanaali, fi kurbatin, e satteende, min daynihi, e ñamaale makko ɗen kanko ben an, illa qultu, sinaa mi inna, ya mawla Zubayr, ko an yo kalifa Zubayru on, aqdi anhu daynahu, yoɓa mo ñamaande makko nden, fa yaqdiyahu, Allah yoɓa ñamaande nden." O wi'i, kala ka mi kaloyi, kala ka mi satteende, mi inna, e jeyɗo Zubayru on, yoɓa mo ñamaande nden. O wi'i, kisan neweende heɓoto, mi heɓa no mi yoɓira ñamaande nden. Qaala, o wi'i, fa qutila Zubayr, Zubayru wara. Walam yada, o accaali dinaran mbuuɗu kaŋŋe, wala dirhaman, wonaa mbuuɗu kaalisi, illa aradina, si wonaa leyɗe, mo acci leyɗe, ko biyenji o acci, o accaali mbuuɗu espèce. Minha, no e ɗen leyɗe ɗon, al-ghabatu, nde nokkuure wi'eteende Ghaba. Nokkuure Ghaba ko awalil Madina, ko balliye e balliyeeji Madina. Telen mo ya, Baqiya, si ko Baqiya on tigi rewi, hara ko ɗon on tigi woni e yaarude iwgol tele, Baqiya yaha Quba, hara ko ngol laawol ɗon on tigi rewi, ko ɗon wi'etee Awali. Ɗe gese ɗo, ma nde nokkuure ɗo, ko ngon sengo ɗon wonirno. Awali. Ko ɗon on, ndin leydi ɗon o acci wi'eteendi Ghaba. Wa 11 daran bil Madina. E galleeji 11 nder saare Madina nden kadi. Wa darayni bil Basra, e galleeji ɗiɗi saare wi'eteende Basra nden, ko Irak fewndo ɗo. Wa daran, e galle goo bil Kufa, e saare wi'eteende Kufa nden, ɗum kadi ko Irak jeyaa. Wa daran, e galle goo bi Misra, wonde Misra. Anndi ko njulaajo, e njulaajo anndaaɗo, ñawoltonooɗo yimɓe ɓen njulora. Mo acci ɗi galleeji ɗo, maana ko ɗi biyeeji ɗo o acci, o accaano mbuuɗi espèce. Galleeji 11 ka saare Madina, galleeji ɗiɗi ka saare Basra, galle gooto ka saare Kufa, galle gooto ka leydi Misra. Qaala, o wi'i, wa innama kana daynuhu alladhi kana alayhi, o anndu ñamaande wonnoo nde hoore makko nden, jooni mo sifanaade non ko honno o ñawlori, ko honno Zubayru ñawlori. O wi'i, anna rajula, wonde gorko, yimɓe ɓen, kana woni no ya'tihi, no addana mo bil maali jawdi. Fa yastawdi'uhu iyyahu, o halfina mo jawdi ndin. Fa yaqulu Zubayr, Zubayr inna mo kanko adduɗo halfingol on, la, o woyee, mi jaɓataa yo jawdi ndin wonu ka an ɗo e hoore ko ndi kalifu. Walakin kono, huwa ɗun ɗo salafun ko ñamaande. Jooni mi jaɓi jawdi ndin, kono na e hoore a halfinan, ko e hoore a ñawlan. Ko waɗi, inni no min akhsha alayhi ad-day'ata, miɗo huli yeebagol e ndi jawdi si ndi woni kalifu. Ndi yeebo tawa a ƴantataa lan. Kono si ko ñamaande a ƴantay lan no mi gerdi wo, no yeebori wo. Wa ma waliya imaratan. O wi Zubayr, o nomaaka e pos. O hendaaki laamateeri. Imara ko ka yamirtee. Na wonde ma ndi jawdi ɗo, no heɓiri ɗi galleeji ɗo, ɗi biyenji ɗo, ko wonde o nomana nokku goo, ko o lanɗo nokku goo nun, o yamiray, o haɗay, hara ko e hoore ɗun ɗun heɓi. Qat, hay nde wootere. Wala jibayatan, wonaa kadi ƴantoygol zakkaaji. Jibaya ko al amwal allati tujba ila al wali. Ko jawle ko lanɗo on yamirta yo adde ka makko, no e mun zakka, e impôji ɗin, e taxeji ɗin, ɗun ɗo fof ko jibaya wiyete. Kala ko ittintee yimɓe ɓen addee ka laamu ko jibaaya. E golloowo ɗum on ko jaabi wiyetee, aljaabi, yahoowo ƴanta adda. O wi ɗum kadi o halfinanooka ɗum few, sakko non hara ko ɗon o selni. Ɗo fof ko laɓɓingol mo e ɗee jawle pese, si goɗɗo heɓi on ɗi biyeeji ɗo fof, miijete jooni ko honno o heɓiri ɗum? Si tawii no himo nomanoo e poste, innete, "He, Allahu akbar." Ay, ko ɗum haɗi heɓen goɗɗum. A yaali, oo ɗoo no ɗum anni ko o heɓi ɗum ɗo. O wi, "Wala kharajan." Wonaa kadi e ko leydi ndi laamu baayi, intérêt muɗum o halfina ƴantugol. Kharaj ko leyɗe ka lasili, ndi leydi ndin, ka lasili ko laamu ngun duwa jeyde leydi ndin. Jooni non, si ko leydi remeteendi maa aaweteendi, laamu ngun inna jooni remu. A jonnay men haa sabakaari. Masalan, wi'en en feccay hakkunde, ƴetta feccere, men ƴetta feccere. Maa an a ƴettay 80%, laamu ngun ƴetta 20%. Maa aaw, waɗu jardinji. Kono ko en senndu, ɗum wi'etee ko heɓotoo ko e ndin leydi ɗon, ko ɗum wi'etee kharaj. Kono jooni ɗum ɗoo, ko imma hara mo wonaa julɗo, so ari o golli e leydi julɓe ɓen, ko o ittata ɗon ko ɓay kanko na zakka, o ittata ɗum ko kharaj wi'etee. Si tawii ko julɗo kadi, kono ko laamu ngun jonni mo leydi ndi, ɓe ƴanti mo goɗɗum ɗon ko kharaj wi'etee. Jooni, e baayuɗo leydi ndin on, on yoɓay kharaj. Si ko kanko golli, kanko baayuɗo leydi ndin on o golli, o yoɓiray nokkeeli ɗiɗi. O ittay zakka, ko si o remu maa si o aawo. O ittay zakka ɗum ko hakkunde makko e Alla. Ko kanko e laamu ngun ɓe haldi baayo on kadi, ɗum kadi o ittay. Andi hari kamɓe baayo on wonaa mbuuɗi yoɓata. Ko sa gollay, ko ko golluɗaa yalti ton kon, ko ɗum halda ton pourcentage muɗum. O wi o ɗon o halfinaaka ɗum kadi few, sakko na won hara ko ton jiifa on tufori, o hendi. O wi, "Wala shay'an, wonaa hay huunde e ɗii ɗoo, illa an yakuna fi ghazwatin, sina hara o wondu e Nelaaɗo e nder hare, ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, o wondu e Nelaaɗo e hare, heɓoyi ton goɗɗum, senda o heɓi. Aw ma Abi Bakri, ma hara ko Abubakar o wondi, wa Umara ma Umar, wa Usmana ma Usman, fewndo ko ɓee ɗoo laami, hara ko ɓee ɗoo o yaadi e muɗum gere, e ɓe gañoyi, o heɓoy ton goɗɗum. Ko ɗon, kono sinaa ɗum, kanko o heɓiraali jawdi e ɗi laawiɗaa fuu." Qala Abdullah, Abdullah o wi, "Fa hasabtu ma kana alayhi min ad-dayni," mi limi, mi konti, mi comptabilise ko fawinoo mo kon e ñamaale, fa wajadtuhu, mi tawi ñamaande nden, 200,000, ko 200,000, wa 200,000, e 200,000. 200,000 ko 2 millions. Alf, alf, wuluure, wuluure ko million. Hari on tumaati million anndaaka. Sa faala wiide million, wiyata ko alf, alf. Wuluure, wuluure. 1000 fois 1000 ko jelu, ko 1 million. Sa wi 200,000, 200,000, ɗum ko 2 millions. Sa wi 3,000, ko 3 millions. 4,000, ko 4 millions, wa halumma jarra. O wi mi tawi ko 200,000 e 200,000, ko ɗum fawi mo. 2 200 000. 2 200 000, ko ɗum fawi mo. Ɗum ko buy de. O wi, "Fa laqiya Hakimu bnu Hizamin Abdallahi bni Zubayr." Abdallahi bnu Zubayr. Oɗo Hakim ibn Hizamin ko ɓiɗɗo bappa Zubayr. O fotti non e Abdullah ibn Zubayr. Fa qala, o wi, "Yabna akhi, ko an yo ɓiɗɗo siɗɗo am, kam ala akhi min ad-dayni?" Ko honɗum woni e o siɗɗo an on Zubayr, ko ɓe ɓii baaba gooto? Ko honɗum e ñamaande honde woni e hoore makko? O wi, "Fa katamtuhu," Abdullah inni mi suuɗi mo. Wa qultu, wi momi, "100,000," ko 100,000 tun. O aami wowlugol fowta, o wi, "Yee." O wowli seeɗa taw, haa o ndaara réaction oya on. فقال حكيم, Hakimu wi'i, "والله ما أرى أموالكم تسع هذه." Wallahi, mi yi'aali jawle mon ɗen no waawi yonde ɗum ɗoo. Guluuji 100? Jawle mon ɗen gaynataa yoɓugol ɗum ɗoo. فقال عبد الله, Abdullah inni, "أرأيتك إن كانت 2000 و200000." Aha, ko honno yiiruɗaa non si tawii hara ñamaale ɗen ko guluuji 2000 e guluuji 200? Si tawii 100000 on, guluuji 100 ɗen jawle amen ɗen yonataa, he, ko honno sikkuɗaa non jooni? No ɓuri wurin? Hari mi laɓɓinanaali ma. Ko guluuji 2000 e guluuji 200. قال, o wi'i, ɓay wowlanii mo ɗum, Hakimu wi'i, "ما أراكم تطيقون هذا." Mi yi'anaali on hiɗon taagana yoɓugol ɗum ɗoo. Kono "فإن عجزتم", si on ronki, "عن شيء", e huunde, "منه", e muɗum, "فاستعينوا بي", ɗaɓɓiree lan ballal, mi wallitoto. Si on yoɓii haa ka ronkoy ɗon woo, on tuma ten faamondiray. Min kadi mi wallitoto. قال, o wi'i, "وكان الزبير", Zubayru woniino, "قد اشترى الغابة", o soodii ndi leydi wondi Gaaba ɗon, "ب7200000", o soodirii ɗum guluuji 170 dinar. Tawi ndin leydi Gaaba on ndi, o wi'ino ɗoo ko o acci ko leydi wondi Gaaba ndin, e galleeji 11 Madina, e galleeji ɗiɗi Basra, e galle goote Kuufa, e galle goote Misra. No ari riwaaya goo, himo accino galle kadi Makka. Ndin leydi wondi Gaaba ɗon, ko soodunoo ndi ko guluuji 170. فباعها عبد الله ب160000. Abdullahi yeeyi ndi 1 600 000. ثم قام, o immi, o dari, فقال, o wi'i, "من كان له على الزبير شيء فليوافنا بالغابة." O ari, o inni, "Hey, ko onon, mo tawi no Zubayr no jogannoo ɗum goɗɗum, yo ar o tawa men ka leydi amen Gaaba ɗa, yo yaw ka balliye Madina, ka leydi amen ɗon, yo tawo e men ɗon, men yoɓitay mo." فأتاه عبد الله بن جعفر. Abdullah ibn Ja'far yahi tawoyi mo. وكان له على الزبير 400000. Hari himo ñawluno Zubayr guluuji 400. فقال لعبد الله, o wi'ani Abdullah, kanko Abdullah ibn Ja'far, o yahi o haalani Abdullah ibn Zubayr, o wi'i, "إن شئتم, si hiɗon faala, تركتها لكم, mi accana on ɗum. Guluuji 400, mi muññana on." Ɓe meɗen na gootun nani. قال عبد الله, Abdullah ibn Zubayr wi'i, "لا, o waye." قال, Abdullah ibn Ja'far wi'i, "فإن شئتم, si on faala kadi, جعلتموها, on waɗay ɗi mbuuɗi an ɗoo, فيما تؤخرون, ko nennoton yoɓugol kon, إن أخرتم, si tawi on nenni goɗɗum." A jooni, si tawi no woodi ko faalɗon, ara ɗum ɗon ko nden yoɓoyte, wattee ɗi mbuuɗi an ɗoo e ɗin, yoɓon nden. Ɓay mi inni mi okkay on, o wi'i on wakkilaaki, mi jaɓataa. Jooni ka, si tawi kadi no woodi ɓe nennanton yoɓugol ngol haa yeeso, wattee ɗii ɗoo e ɗin. فقال عبد الله, Abdullahi ibn Zubayr, o wi'i, "لا, o waye." En regile jooni. قال, o wi'i, "فاقطعوا لي قطعة, awa taƴanee lan huntere leydi, tumbere leydi." قال عبد الله, Abdullah ibn Zubayr wi'i, "لك من هاهنا إلى هاهنا." Awa hiɗa jeyi ɓorde ɗoo haa ɗoo. Taƴani mo jooni tumbere leydi. Lonto coggu ɗin ɗon guluuji 400. فباع عبد الله منها, Abdullah ibn Zubayr o yeeyi e ndin leydi ɗon, فقضى عنه دينه, o yoɓi ñamaande, o yoɓani Zubayr ñamaande makko nden. ووفاه, o timmini kadi yoɓugol ngol fow. وبقي منها أربعة أسهم ونصف. E ndin leydi ɗon wondi ka Gaaba ɗon. Abdullah ibn Zubayr taƴi ɗon, yeeyiti, yoɓi ñamaande nden fes, lutti sahamuuji nay e feccere. Ani sahamu ko peccoy, peccoy. Ko huunde wano jooni, wano ɗi sociétéji, si tawi, masalan, woɓɓe faala waɗde wano usine ɗo, tawa ƴetta jooni wano 30 milliards, no ɗuuɗi, gooto tun yaltingol ɗum welaa fii. Halda jooni, awa capital on ko 30 milliards. O 30 milliards jooni yo senndite, yo waɗe jooni pecce 100, masala. Ma wi'en jooni, innen, raɓine innen 10 milliards. Ko ɗon capital usine on. Jooni haalde jooni yo ɗum ɗon yo ɗi sennde pecce 100. 10 milliards divisé par 100, ko jelu yaltata? Wi'en ko 10 millions. Wi'en. Jooni, inne awa, société on, ko mo geɓe 100, ko action, no wiyetee o saama ko action. Ko action ji 100 woni ton. Jooni non, an a ƴettay jelu. Wi'a jooni an a ƴettay 15. Oɗo inna min mi ƴettay 20. Oɗo inna mi ƴettay tati. Oɗo inna mi ƴettay jowi. Ɗi senndire no, action ji ɗin ɗi senndire no. Jooni non inna mo ɓe yo addu. Mo ɓe adda ɗin action ji ɗon, hawte usine on darne. Jooni kala ko yalti, tono ko yalti usine on koye sennde e hoore 100. Ko yalti ɗon ko mo ɓe ɓe action, ɗum multiplier action ji mun ɗin. Ko yaltoyi wo e nder, si senndaama nder 100, si an ko 15, ɗum ɗon fois 15 henndoɗaa. Ko jowi manɗa fois 5. Ko ɗum wiyetee action, ɗum wiyetee saham. Tama ɗum ɗo ka l'islam, ka fiqhu no jogii ñaawooje muɗum. Ɗin sahamuuji no waawi ɗi ɓeydo, no waawi ɗi ɗuyto. Jooni on sahamu ɗon mo tawata e action gooto hari ko 10 millions. Si usine on produisi, tawi usine on hitti, on ɗon action gooto no waawi yeeyitoyeede 50 millions. E hoore ko 10 millions o soodano law. Ɗum mo yaawi yahude haa o heɓoya 100 millions. Mo waawi perde tawa ko o soodanoo kon ko 10 millions, usine on o ronka marsude, yimɓe ɓen ɗumanno sabota mo, tawa jooni ko 5 millions o, ara ko yeeytugol, "Ah, a sood, ah, mi soodtaa ɗum, puisque mi usine o marsaali." Sa accay 5 millions, miɗo waawi soodde action on 5 millions. Ko ɗum waɗi, ɗum ɗo gollidirgol ni no dagii. Ɓay no perte no ara e muɗum, tono no ara e muɗum. E ɗum ɗon kadi ittante zakka. No waɗee waqf, no waɗee wasiya. Jooni non o leydi ndin o fecci ndi, maanaa konti jooni parcelle ji nayi e feccere, no faamorta non. O yeeyi, o fecci leydi ndin, feccere goo o yeeyi. Ko o yeeyi ɗon, ko yoɓi ñamaale ɗon fow. Ko lutti kon o morsoli, o waɗi ɗum morsoji nayi e feccere. Ɓaawo waɗi ɗum morsoji nayi e feccere, ɗum ɗon kadi o yeeyitugol, ko honno o yeeyitiri? O wi'i ɗo, fa baa, yani, fa baa Abdullahi minha, o yeeyi e ndin leydi ɗon, fa qada anhu dayna, o yoɓani Zubayri ñamaande makko nden, wa waffaahu, o timminani mo, wa baqiya minha arba'atu ashumi wa nisf, yani heddi parcelle ji nayi e feccere, no faamirten non jooni. Fa qadima ala Muawiya, o ari ka Muawiya, wa indahu Amru bnu Uthman, tawi no wondi e Muawiya ɗon Amru bnu Uthman, wal Mundhir bnu Zubayr e oo ɗo, wa bnu Zam'a e oo ɗo. Fa qala lahu Muawiyatu, Muawiya wi'i mo, kam quwwimatil ghabatu, ndi leydi mo wondi ghaba, ko jelu valeur, ko jelu ndi validira, valeur mayri on ko jelu. Qala, o wi'i, kullu sahmin, kala e terrain, kala morceau, ko valeur mun on, bi mi'ati alfin, ko guluuji 100 wonno validira. Qala, o wi'i, kam baqiya minha, ko jelu non lutti on, ɓay mi anndi on yeeyi, ko jelu lutti? Qala, o wi'i, arba'atu ashumin wa nisf, ko morceau ji nayi e feccere. Fa qala al Mundhir ibn Zubayr, Mundhir ibn Zubayr o wi'i, qad akhadhtu minha sahman bi mi'ati alfin, min mi ƴetti ɗon jooni awa terrain hun, mi ƴetti ɗon parcelle e fii guluuji 100. Wa qala Amr ibn Uthman, Amr ibn Uthman o wi'i, qad akhadhtu minha sahman bi mi'ati alfin, min kadi mi ƴetti parcelle ɗon fii guluuji 100. Wa qala Ibnu Zam'a, Ibnu Zam'a o wi'i, qad akhadhtu minha sahman bi mi'ati alfin, min kadi mi ƴetti ɗon parcelle goo e fii guluuji 100. Tati yahi. Fa qala Muawiyatu, Muawiya wi'i, kam baqiya minha, ko jelu lutti? Qala, o wi'i, sahmun wa nisfu sahmin, jooni ko parcelle e feccere parcelle. Ko geɓum e feccere geɓum. Qala, o wi'i, qad akhadhtuhu bi khamsina wa mi'ati alfi, mi ƴettiri ɗum guluuji 150. Min kadi. Ani fof ko prix gooto. Qala, o wi'i, وباع عبد الله بن جعفر نصيبه من معاوية ب600,000. Hande leydi no jogii barki. Ɗum na hande fuɗɗi jaka, on tigi sooda seeɗa, o heɓa ɗum tono buy. O andi Abdullah ibn Ja'far, o ari no soodi kanko. O yeeyiti non Muawiya ko soodunoo, ko soodunoo ko guluuji 100 o soodirnoo. La, ko jelu o soodunoo ga, ndaaren. To min ɗo guluuji 100 tawa ko ɓuri ɗum o soodunoo. فأتاه عبد الله بن جعفر وكان له على الزبير 400,000، فقال لعبد الله: إن شئتم تركتمها لكم وإن شئتم. Yani o taƴanno mo kanko ɗo, andi ko guluuji 400 o ñawluno Zubayr. Jooni non Abdullahi wi'i mo, "A ƴettu jooni, ƴettu ɓorde ɗo, heɓi ɗo." Mo taƴannoo mo ton. Kon ko taƴannoo mo ɗon, o yeeyiti ɗum guluuji 600. Andi ko yoɓiranoo fii guluuji 400. Jooni non o yeeyitiri guluuji 600. O heɓi ɗon tono jelu guluuji 200. O wi'i, "فلما فرغ ابن الزبير من قضاء دينه." Saanga Ibnu Zubayr gayno yoɓugol ñamaande ben mun nden, ko Abdullah ibn Zubayr, o gayni yoɓugol ñamaande ben makko nden, Az-Zubayr ibn Awam. Qaala, wi'i non Banu Zubayr, ɓiɓɓe Zubayru ɓen, ani baaba gootooɓe makko ɓen, ɓe wi'i mo, "اقسم بيننا ميراثنا", jooni non sendan men ndondi ndin, ɓay lutti, en yoɓi, a yoɓi ñamaande ben men nden, jooni sendani en non ko lutti kon, ndondi ndin. قال عبد الله بن زبير wi'i, "والله لا أقسم بينكم, wallahi mi sendataa hakkunde mon dey jawdi luttundi ndin, حتى أنادي بالمواسم 4 سنين." Ko ɗum, sabu ɗum ɗo addi ka haala ɗo fow, ko taara ɗo ko fow ko ɗo wona areede. Hoolaare. O inni, "Wallahi, mi sendataa jawdi ben men luttundi ndin hakkunde meɗen, haa mi ewno, mi nodda, mi déclara e mawsimuuji tumbondire duuɓi 4. Ka tumbondiraa o, si ko fii hajju, si ko umra, ka tumbondiraa o, min na ene, ko hombo ñawlinoo ben an Zubayr? Hombo ñawlunoo mo? Ko hombo o joganii?" Ta taw hara mi jooni, si tawi mi yoɓii ɗum ɗo ko mi anndi kon ni, no waawi haray mo ñawlino woɓɓe mi annda. Ko wonnude waɗde business. Si mi senndi jooni ko lutti ɗo ko, goɗɗo aroyi inni, "A, ben mon no joganii mi huunde kaari," o addi seedeeji ɗin. Mi yiltataako hannde kadi mi ƴanta on. Fii honɗum? Duuɓi 4 on haɓɓoto, duuɓi 4. Mi yeynita, mi déclara. O wi, mi ewno, "على من كان له على الزبير دين فليأتنا فلنقضه." Hee, awa, joginooɗo ñamaande e hoore Zubayr, ma mo Zubayr joganno ñamaande, yo ar ka amen ɗo, men yoɓa mo. Mi nodda ɗum ɗo ka tumbondire, mawsim, ko ka mooɓondirte, wano hajju ɓe no mawsimul hajj. Tumbondiral fii hajju, ma mawsimu umratin, sifa ɗum wiyetee mawasim. O wi, "فجعل كل سنة ينادي في الموسم." Hitaande be hitaande, si hajju ngun araama ka tumbondiraa ɗon, o ewnoto, o nodda. فلما مضى 4 سنين, saanga feƴƴino non duuɓi 4, hay gooto déclaraali wonde no ñawluno, on tumaati قسم بينهم, o senndi non jawdi ndin hakkunde maɓɓe, ودفع الثلث, o jonni tataɓal ngal ɓiɓɓe makko ɓen. وكان للزبير أربع نسوة. Zubayr ben maɓɓe no marno sonnaaɓe nayo. فأصاب كل امرأة 1200,000. He? Sonnaajo kala heɓi 1 200 000. Gooto kala geɓal mun ngal, ɓay o sendi ko sonnaaɓe nayo o marno. Ɓaawo Abdullah ibn Zubayr sendi jawdi ben mun ndin, neeniraaɓe ɓen, gooto kala heɓi ɗun ɗoo, o wi, فأصاب كل امرأة, sonnaajo kala heɓi ألف ألف, guluuji 1000, و200,000, e guluuji 200, 1 200 000. فجميع ماله, jawdi makko ndin fow ko wonnoo, 50,000,000, ko ani 50,000 million. Guluuji 50,000, و200,000, e guluuji 200, ani 50 200 000. Ko ɗun hawrunoo jawdi makko ndin fow. Ko ɗum ɓay ɗum senndaama, sonnaajo kala heɓi 1 200 000. Rawahul Bukhari, ko filli hadiis on ko Imaamul Bukhari. Ɗo holli wonde Abdullah ibn Zubair ko wonno ko neɗɗo nunɗunooɗo, neɗɗo ɗoftinooɗo ben muuɗum, neɗɗo maapaniiɗo ben mum. Ɗum waɗi o etiino o yoɓira ñamaande ben makko nden, o senndaali jawdi ndin tawa ɗo e ñamaande nden yoɓeede. En torike Allah yo Allah waɗu en nunɗuɓe, feewuɓe, moƴƴuɓe, hulayɓe Allah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Jawdi ndin, ɗum haray famille on heɓoyta si no senndeede ka hay biyenji ɗi. Naam. Wonaa ɓiɓɓe mayɗo. Naam. Hara ko famille on. Ko jawdi ndin tun senndeama famille on heɓa ka hay ka biyenji. Ni jooni jawdi mayɗo on, si tawi ɓiɓɓe no woodi, ɓiɓɓe worɓe. Si ɓiɓɓe worɓe no woodi, siɓɓe ɓen heɓataa, sinaa hara mayɗo on wasiyanino ɓen ɗon ado o mayde. Ɗum non woni ko e biyenji ɗin, woni ko e kaalisi espèce on. Jooni, masalan, min miɗa jogii neene gooto. Miɗa jogii neene gootooɓe, neene gooto. Si tawi miɗa jogii ɓiɓɓe, si mi maayii ɗoo nii, hara mi wasiyaaki, ɓe heɓataa hay fus. Si wonaa ko ɓe a ƴetti okkori ɓe woo. Si mi wasike non tataɓal ngal, no moƴƴi non jooni, ɓay miɗo anndi, si mi maayiɗo jooni, koto an heɓataa hay fus. No moƴƴi ka mi wasiyoo mi inna e jawdi an ndin, si mi maayi, feccee ndi pecce tati. E nder tataɓal ngal, ƴetton ɗon haa sabakaari okkon koto an kaari. Ƴetton haa sabakaari okkon bappa an kaari. Ƴetton haa sabakaari okkon ɓiɗɗo bappa an kaari. Masalan, ɓay ɓen ɗon, si naa mi wasiiɗo, ɓe heɓataa few. Haray ko ɗum woni o wasiyee ɗoo, mo Zubayru wasiyani taaniraaɓe mum ɓen, ɓiɓɓe Abdullah ibn Zubayru ɓen. Parce que ɓay tun ɓiɓɓe worɓe no woodi. Jooni mo acci, ndaara o wi'i ɗon, mo acci ɓee ɓiɓɓe ɗoo, ɓee ɗa mara geɓal. Ko ɓe mara geɓal ɓen non wasiyante, marɗo geɓal wasiyantaake, nama la wasiyata li warisi. Si tawi o wasiyanooki few, ɓee ɗa heɓataa hay fus. Wonaa ka biyenji, wonaa kaalisi espèce. Naam. Lanndal lan hanki ɗaa, ko fii programme, ɓe jibinirooɓe wano ñalawma, wano e tenen. Si jibini ñalawma e tenen, haray e nder mazhabuuji ɗin, ko on mazhabu ɓuri ƴettude, ko woni raajihu kon fii e kontugol ñalaaɗe ɗen ɗon, si ko tenen on wi'etee goo, e si ko talaata. Wala ɓee ɗoo ko lanndi jooni boobo jibinaaɗo, ko fewndo honde o fuɗɗetee kontaneede? Taban fow no fottani wonde ko ñande 7 jibineede makko nden, ko nden o duwa, nden on o duwa jonneede innde, o hirsanee dammol, sukunu makko ndun fembee. Ñande 7 ɓorde ka o jibinaa ɗon. Ɗun kan no fottana ko ñande 7, na ñande 8. Jooni non, ko honde fuɗɗetee konteede? No fottana kadi si ko jemma o jibiniraa. Si ko jemma o jibiniraa, haray ko ngal ñallal heedungal ɗon wi'etee go'o. Masalan, o jemma feƴƴuɗo ɗoo, ɓorde ka futuro heewuno hanki. Haa ka subaka ɗoo. Jibinaaɗo ɗon on, ko kontante ko alkamisa ɗoo wi'etee go'o. Ɗun haray ko alarba wonata 7. Ɗun ɗoo kan no fottana. Si ko jemma o jibiniraa. Heddii ɓorde ɗoo jooni mo jibinaama fewndo ɗoo ni, alkamisa ka wonɗen ɗoo ni. O jibinaama ɗoo ɗoo haa telen kiikiiɗe. Ngal ñallal han ngal kontete, kaa ngal kontataake. Ɗoo Imam Malik kanko o ƴetti wonde ngal kontataake. Ngal ɗoo yulga, ɓe no yulga yawma mawlidihi, o yulga yawmu mawlidihi. Ñande o jibinaande nden ñande, nden ñande bugee. Fuɗɗee konteede janngo. Ɗon haray ko juma wi'etee go'o. Ko honde wonita 7, haray ko alkamisa yontere hannde. Ko ɗoo yimɓe men ɓe ƴetti wonde awa ko yontere ñande o jibinaa, o innetee. Ɓe ronki faamude ɗoo ko si ko ñalorma tun, ko jibinaaɗo ñalorma tun waɗirantee non. Jibinaaɓe jemma ɓen wonaa yontere ñande o jibinaa, naa nden ñande o innetee. Ko ado yontere nden ñande. Ɗun ɗoo Imam Maliki konti kanko. Kono ko selli kon, hay si ko ñallan, ka nder ñallal o jibinaa. Wan ɗoo wona ɗoo jooni haa e 11 heures. on alkamisa on ɗo e 11 heures, ñalorma, sonnaajo jibina. Ngal ñallal ɗo ngal kontete. Si en kontii ngal ñallal ɗo, e wii alkamisa go'o, ɗum haray ko alorba wonata jeɗɗi. Ɗum haray na ñande, na yontere, ñande yontere o jibinegol, na ɗon o innoyte. Ko ado ɗum. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon e Maalikiyankooɓe ɓen, taalibaajo Imam Malik goo, sikki Abdul Malik ibnul Majishun, kanko mo tawti jumhur en wonde e nder ñallal ngal o jibina e mum ngal, ngal ɗon kontete. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon, wa billahi tawfiq.